Сывлӑхлӑ пулас тесен тӗрӗс апатланмалла. Ҫакнашкал девизпа республикӑри шкул столовӑйсене юсаҫҫӗ. Халиччен 94 шкулти апат-ҫимӗҫ блокне ҫӗнетнӗ. Вӗсенчен 76-шне иртнӗ ҫул. Апат-ҫимӗҫ блокӗсене юсани, апатлану залӗсенчи сӗтел-пукана улӑштарни шкул столовӑйӗсенче ӗҫлекенсене кӑна мар, вӗренекенсене те савӑнтарать. Чашӑк-тирӗк ҫӑвакан, пахча-ҫимӗҫе туракан машинӑсем поварсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши холодильниксем апата пахалӑхлӑ упрама май параҫҫӗ. Пӑспа пӗҫерекен техникӑна поварсем уйрӑмах кӑмӑллаҫҫӗ. Вӑл витаминсемпе микроэлементсене аркатмасть. Сивӗтекен сентресем вара салатсен ассортиментне пысӑклатма пулӑшнӑ. Тӗп хулари 36-мӗш тата Ҫӗнӗ Шупашкарти 6-мӗш шкулсенче ачасем апатланнӑшӑн электрон карттӑпа тӳлеҫҫӗ. Мӗн чухлӗ укҫа тӑкаклани пирки ашшӗ-амӑшӗ тӳрех СМС-хыпар илет. Ҫулталӑк вӗҫлениччен карттӑсем республикӑри мӗнпур хулана тата яла ҫитмелле. Сӑмах май, шкул столовӑйӗсене Чӑваш Енре 2007-мӗш ҫулта ҫӗнетме тытӑннӑ. Тӗллеве пурнӑҫлама унтанпа 142 миллион ытла тенкӗ тӑкакланӑ. 70 миллион тенки оборудовани туянма янӑ. Программа 2020-мӗш ҫулччен ӗҫлет. Кӑҫал унпа килӗшӳллӗн юсав ӗҫӗсем туса ирттерме, сӗтел-пукан тата оборудовани туянма 169 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республикӑра программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пынине апатлану тытӑмӗн институчӗн тӗпчев ушкӑнӗ нумаях пулмасть палӑртнӑ. Вӗсем Ҫӗрпӳ районӗнчи тата Шупашкарти шкулсене тӗрӗсленӗ. Олеся Русакова, Валентин Петров, Республика.